Thik ase, nini mung kebo kunu dino swijak na phaikha, kebo record ta khai phaikha. Buphuru miyani abo naikha, nana kha kebo. Hingkhe kai tabuk nini baniya khaichingyo tamo jwngjal tong, tamo? Chwng oro tongwi chwng oro ADC kwlaiya. Oro jene chwng development no chwng narwknai. Oro to kunu rajniti kebo kwlaiya. Erpore chwng bini kok thaino kosok nai oro khai kwlaikha. Bono osonman khaino chwng bono dam khara khaino chwng rokha. Chini chwngbo to ekdom chwng thali chanai phano chini bo to dam tong bole chwng oro rajniti ni bepar thangya bole. Thik ase, nongni mo joto report no ang khainai. Norok ta wanadi, ang Bidhan Sabha tisanai ebong kaisa mayor bai malainai. Norokni permanent ekta solution ni bagwi tini kok salaikha, nongni ekta project wng tongo. A project paikha kai norok nijini mung bai no thai mannai, permanent norok allotment bo mannai. Tini kok salaikha, obo choli tongo. Bekhe kotokgula ain kanun ni kok bo salaikha, jeta nodi kinaro tam project khai man maya, o bisoi no twi bo tini kok salaikha do. Ha? Ang kaisa phainai. Oro no phalwi tongdi. Oro, o tabuk tong khai oro, norok tabuk oro phalwi tongwi khe bo phai ulo saya. Lab rok je sara thumani oro bising ang salaiya nai. Ebong oro gari garage rok tongwi abo je jamela khaimani oro bising ang salai do, tai salai. Ha? Abo no permanent khaina bagwi no. Ang joto tobo abo khainani bagwi ang chai tongano do. 4-5 hajar tukha khe song hajar phalwi 1-2 hajar taka lab mana. Oro 5 hajar tukha khe 500 taka phalna chwng tai bwsarok college o pori tongo. Nini kebo mung list da nakha oro? Sani bo ani list naya, agi to list tongo. Agi list ni list tong na. Norokno permanent solution khainani bagwi tini ang mayor bai malaikha, bo ano kisu sakha, tabuk ang abo expose khaiya. Eka kai mung aro list tongo, borok norokno eka paka nok khaiwi rinani bagwi abo eka project choli tongo. Chwng mo nainai, khwna bwrang khe 20 taka khe nung rang thuma tini ang mo ano receive khaikha, tini nung bukti bo khwna phaikha. Bo immediately tamo khlaiman abo chwng bebostha khainai. Bujkha de do? Ang kaisa mayor bai malainai, salainai. Oroni councillor Hiralal Debnath, bini bo tamo khaikha, aboni bo ani report tongo. Tini mayor bai salaikha. Safety jaga nai, oro kisa nai, songwi bebostha khai jaga chao. Oro no norok phal tongo. Bwsa dukhu nang suka borok bai. Chwng salo 20 taka khe bo rang rima tongo bongno. Asugwi bo maro, asugya bo maro. Kebo kebo 2 mas asugya hwnkhe 1700, 2000, 3000 hai khe najago. Asugya bo maronai, asugwi bo maronai hinwi sao. Jodi rang riya hinkhe oro no uthok thani bazar ta asugya, twi hinwi sao borok. Hinkhe omo hai khe ri tongmani pore se tabuk chwngno oro ni se uthok di hinwi sao kha. Khe chini le tam chaya tongba chwng sikok buya, mangkhong buya. Khe kaisa miya o counseling wngkha, ah jaga o tam saka, Hiralani nogo chwng counseling o aro bo tam sao kha, parani borok phainai rok, oro kok sana odhikar kwrwi hinwi sao kha chwngno. Je oroni voter list rok tongnai rok simi se, iten jaga tongnai rok simi se, oro kok sanani odhikar, nokni kuno odhikar kwrwi, atwi hinwi chwngno sao kha. Acha, councillor, acha, thik ase, ang sao. Hwnkhe chwngbo bwkha dukhu nangya diba, tam chwngbo hani bwsa ya diba, ha? Chwng Tiprasa ya diba, chwngbo Tipra hani nagorik ya diba, chwngno tamni bagwi kok sana odhikar kwrwi hinba borok. Acha, do, thik ase, do, abo ang nai, ha? Gan kisa update khaimani sido. Gan kisa update khaimani sido. Nga se u tikhe oro thak. Tini Abhoynagar je hati no ang phainai phaikha. Sal kolokma chini Tiprasa rok Abhoynagar lama kinaro baniya khalai tongmani mwkhwtwng rok phaljao. Belai khe kami amchaini biyalo tongnai gorib rok oro phailaio, phalpaio. Borokno sal kolokma tekto oro kisu borok ri tongo hinwi khnakha. Municipal Councillor Hiralal Debnath, bobo oro maje maje chini mwkhwtwng phalnai rokno onek manosik babe torture khaimani kok tini ang oro phai srai srai khwnai phaikha. Oro Netaji Club tongo, borok tabukbo sal brum brum 20 tekai chini borok rokno thumo. Omtwi khaiwi nanan babe jate chini borok rok Agartala o baniya khlai maya, twi khaiwi oroni ichhakrito babe khe konoi thanani obono borok chesta khaimano. Ang khwnamani yagulono ang miya Municipal Council ni Mayor no phone khaikha, tini time nawi bo bai chwng malaikha, TISF ni ojama rok bo ani logi thangkha, tini kok salaikha. Chini jero mwkhwtwng phalnai borokni ekta permanent solution ni bagwi ekta project naharjakha, borokni mung list khlaijakha. Hingke tabuk bo bai ang ekta songkha, tabuk abo expose ta khaidi, sabo expose khaiyakho. Hingke oro khaikha jate permanent oro ekta solution khlainani. Emon poristiti o club, o Netaji Club emon poristiti khai tongo, jate Tiprasa rokno oro Agartala o torture khaikha khe Tiprasa rokbo paharo wanjwi rok bebsa khainai rokno torture khaitun, jate oro danga phwnangnani bagwi ekta chaitogwi tongo. Mainly o club ni koyek jona borok omtwi samung tang tongo hinwi report tongo. Ang kora huchiyari sao borokno, jodi borok Tiprasa oro bebsa khainai rokno jodi o torture khaimani chada thumani mwthak yakhai moni kora jobab Tiprasa rok salsa rinai ebong chini mwkhwtwng phalnai o Tiprasa rokni sakao je nirjaton khlaijak tongmani manosik babe ebong baniya khaitini henosta khaimani omo ang Tripurani Bidhan Sabha bwskangni je wngkha obono ang tisanai ebong omo tabuk project swlamjagwi tongo ebong o project paimani yagulobo chini borokni tai bo bo ja thaio chwng riman obo chwng Delhi o bo chwng 3 tarikh o bubagra bai thangkha ang yakhai 3 tarikh meeting o ang tisanai ebong o club omo thik boni nijosso jaga da na sorkarini khas jagao, omono bo Tripurani Bidhan Sabha nai tisajaknai. Tarpore chwng dabi khlainai, o club no bo Bharat Ratna club bai khai swbaina wngthun hinwi. Omtwi kono kono chwng toniya oro. Sir, lai thangnai salo councillor borok malai thangmani bo jaga, bo mario norok buro, au kokno tisa councillor. Abo tini khoroksa oro chini baniya khani bukhuk saka, aro thangkha bo tamo party khai, bo mari o vote dikha. Omorok to swngnani kok ya. Nwng oro sthayi da, osthayi da, na Agulini da, na Pahalni da, bo swngnai kho sabo. O odhikar bono sabo rikha. Mo Tripura ha, mo Tiprasani. Sir, hwnkhe abo bo bai tam salaina nang ta bo councillor Hiralal Debnath tongma bai. Omo mayor bai ang tei salai phinai. Tini tang oro spot oro verification khai nai phika. Lukurokni jotoni kok khnakha, wanjwirokni bukhukni bo kok khnakha, Tiprasani bukhukni bo kok khnakha. Mo Bidhan Sabha bo kanai, mayor no rinai, chini bubagra bo borokni bagwi tini chiti swikha, ano saka, nwng thani mayor bai salaidi, chwng kha oro borokni jara bebsa khainai, bongni soi bo tini joma rijakha, bongni mung list, onek jon borokni mung list wngkha, je baki no tamkhe somadhan khaiman.